رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واستغفر الله، إن الله، واستغفر الله، إن الله كان غفورا رحيما. Sadaqallahul azim. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Jum'ah yang insya Allah pada engka manekki riammasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ipatarakkai asyukkuruketta temmaggangka lao ri ajasewanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pada engkaki nawedding tudang-tudang cinampe ri lalenna iye onrongngewe. Tiada lain dan tiada bukan, engkannami koritu pappenyameng maraja nawerekki Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu pappenyameng asellengeng nennia pappenyameng ateppereng. Terlebih lagi kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bulan suci Ramadan. Semoga insya Allah agi-agi ifasilennekeng sompa madeceng ri sisina Puang Allah Ta'ala, engke Puang Allah Ta'ala naduppaiwi sibawa rio rennunna, iyanaritu pammasena nennia addampengenna. Salawat na mappassalama massa nasokku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita sekalian menjadi umat-umat Rasulullah yang nanti di yaumil qiyamah ri olona Puang Allah Ta'ala punnaiwi syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura sibawa madeceng ifahangi makkeda saisai barakka'na yasengnge uleng Ramalang, iyanaritu ri lalenna uleng Ramalang, Allah Subhanahu wa Ta'ala membuka pintu taubatnya. Nabukkai Puang Allah Ta'ala ri lalenna uleng Ramalang, iyanaritu addampengenna lao ri atanna. Maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibole-bole tongengngi dalam kesempatan kita di bulan Ramadan ini, ifakkeguna sibawa madeceng untuk meraih dan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan di dalam Al-Quran, "Wastaghfirillah," mohon ampunlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innallaha kana ghafurar rahima." Majeppu Puang Allah Ta'ala maserro maddampeng nennia maha rahman dan kasih sayangnya kepada kita. Jamaah dimuliakan Allah, makkeda toi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri laleng hadisi'na, "Man shama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau mappuasa ri lalenna uleng Ramalang karena mengharapkan kasih sayang, ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Majeppu yaddampengi sininna dosana pole Puang Allah Ta'ala. Pertanyaannya kemudian, jamaah dimuliakan Allah, agaka engka ri lalenna uleng Ramalang engka tau de nelo yaddampengi dosana? Apakah di bulan suci Ramadan ada orang yang tidak mau diampuni? Banyak sekali. Mega tau dijancini addampengeng pole Puang Allah Ta'ala ri lalenna uleng Ramalang, nekia de toha nelo alena yaddampengi ri Puang Allah Ta'ala. Yang mana itu sebahagian daripada kita kaum muslimin ilaksanakan ero puasae ri tangngassona. Kita lapar dan dahaga, menahan apa-apa yang bisa membatalkan nilai pahala puasa kita. Tapi engka toha tau selessuretta de nappuasa. Dengan bangganya memperlihatkan bahwa dirinya tidak berpuasa tanpa dengan alasan yang syar'i. Bangsana maneng ye, de nelo yaddampengi dosana pole Puang Allah Ta'ala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasampaikan ri laleng hadis lainna makkeda, cilakana to cilakae, siduppai siruntui alena uleng Ramalang, nasalaiwi Ramalang, na de gaga addampengenna Puang Allah Ta'ala naduppai. Orang celaka, orang celaka adalah orang yang dia bertemu dengan bulan suci Ramadan. Lantas bulan suci Ramadan pergi meninggalkannya, dia tidak mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sekali lagi jamaah dimuliakan Allah, ala siaga egana sulessuretta riolo mai, melo lanrei alena siduppa ummuru'na sibawa uleng Ramalang, bahkan mereka sudah mempersiapkan segala hal untuk bertemu dengan Ramadan, tetapi Puang Allah Ta'ala de napalabai ummuru'na siduppa sibawa uleng Ramalang. Kita alhamdulillah sudah berada di hari yang ketujuh bulan suci Ramadan, maka sibole-bole ifakkeguna sibawa madeceng untuk meraih ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbanyaklah beristighfar di hadapan Allah. Dan di bulan suci Ramadan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada Siti Aisyah istighfar khusus di bulan Ramadan. Biasanya kita tahu kalimat istighfar adalah astaghfirullahal azim. Tetapi di khusus bulan suci Ramadan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafagguruangngi bainena Siti Aisyah, mancaji toi aggurung lao ridi umma'na, makkeda ri lalenna uleng Ramalang, sikkiri istighfar, iyanaritu, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Maka perbanyak kalimat ini di bulan suci Ramadan. "Allahumma innaka afuwun." Ya Allah, Engkau Maha Pemaaf dan suka kemaafan. "Fa'fu anna," maka maafkanlah hambamu. Mohon ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita bisa memanfaatkan seluruh rangkaian-rangkaian ibadah Ramadan. Di siang harinya kita berpuasa, di malam harinya ifasilenneka sompa madeceng dalam qiyamul lail, entah itu tarwih maupun salat tahajud dan lain sebagainya. Semoga dengan demikian, insya Allah, nafafole addampengenna pole Puang Allah Ta'ala. Dan pada akhirnya, kelak nanti di pengakhiran penghujung Ramadan, kita berlebaran merayakan Idul Fitri dengan suci, disucikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Rasulullah, bagaikan bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kekuatan kepada kita, memberikan petunjuk, najellorekki laleng malempu, laleng macinnong, sarekkoammengngi diselesaikan seluruh rangkaian kegiatan ibadah Ramadan sebulan lamanya. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.